¿Qué es la vacuna de bordetela? ¿Para qué sirve? ¿Y es obligatoria? ¿Te dijeron que le debías aplicar a tu perro la vacuna de la tos de las perreras pero no sabes de qué va? Aquí te cuento todo. La bordetela es una bacteria que puede generar traqueobronquitis infecciosa canina, conocida como tos de las perreras. Es una enfermedad altamente contagiosa que provoca tos seca con arcadas y muchos tutores mencionan que parece que quiere sacar algo atorado. Según la Guasaba, no es una vacuna esencial u obligatoria, porque suele ser una infección leve, autolimitada y rara vez causa el fallecimiento a menos que la enfermedad avance demasiado. En cachorros, perros debilitados o con defensas bajas puede complicarse y avanzar a una neumonía. Entonces, ¿cuándo sí se recomienda vacunar? En zonas donde la enfermedad es frecuente. En perros que van a guarderías, estéticas, hoteles o parques. Donde hay muchos perros juntos, el riesgo aumenta. Y existen tres tipos de vacuna contra bordetela: oral, nasal e inyectable. Las más recomendadas son la oral y la nasal porque actúan directamente en el sitio de infección. Ojo, si tu perro ya tiene tos, no lo automediques y vacunarlo en ese momento no sirve de nada. Si tu perro presenta tos, llévalo con tu veterinario de confianza para confirmar si realmente es tos de las perreras y dar el tratamiento correcto. ¿Tu perro va a guardería o convive con muchos perros? Cuéntame en los comentarios y comparte este video con otros tutores.